Kuko itanze canke imaze gutanga, riko ritanga akarorero keza, nkanasaba n'ayandi mashirahamwe yuko yofata umugambi nka nkama, kuko turazi neza ko Burundi dushaka igihugu giteye imbere. Igihugu giteye imbere kizoteza imbere n'ibikorwa. Ibikorwa rero vyiza burya bikorwa n'abazi kubikora. Rero uyu mugambi turabona ko usohora, utuma abavuye ngaha muri uyu mugambi wo kwimenyereza, iyo bagiye bakora bigashimwa. Nico gituma rero twavuga tuti n'ayandi mashirahamwe yobanda yotangura uyu mugambi, ariko na Brarudi ikayisaba yuko yogwiza uburyo, ikagwiza inguvu, kuko ya kwa gutera imbere dushaka tuzogutoza imbere abo benshi benshi baronse izi nyigisho, baronse imyimenyerezo, kugira igihugu cacu gitere imbere, kironke n'abakozi beza, kironke n'abakozi baciye ubwenge. Twumvise ko batora mu bana batanu ba mbere ku bahejeje université. Ico ni ciza cane, kugira abo bituma n'abandi bana bashiramwo inguvu kugira bige, baronke aka karyo. Hama kandi bavuye ngaha bakora neza kugira berekane yuko umwanya wabo canke ico Brarudi yakoze kitabaye ikiva gusa. Rero mu majambo makeya, novuga ko turawushima kandi turanateye intege Brarudi, tukanasaba n'ayandi mashirahamwe yuko yokora ibikorwa nk'ibi.